Mukudziwa chani sometimes magazi ku blood bank amatha mwina chifukwa chokuti anthu sitipereka magazi mokwanira, komanso anthu mwina saona ambiri they are not well motivated popereka magazi paja. Ndikupanga scroll pa internet ndaona kachithunzi aka akuti dear Sanjeev G, your donated blood has been received by 58 years male patient from your vein to a beating heart, thank you. Hima Hospital Blood Bank kuika nambala yawo pamene popo. Ineyo ndimaganiza kuti Malawi blood transfusion ngati kuli kotheka mutamamnyati ma update titi anthu aziziwa kuti magazi anga ajapulumusa moyo wawo wakuti I think zitha kukhalako zabwino. Ndikuganiza choncho chifukwa anthu azikhala ndi ka sense kenakeko kuti I think magazi amene timapanga aja timapereka aja amathandiza anthu. Tikaona ma misconceptions okhuza kupereka magazi adakalipo ambiri. So yeah, tag Malawi blood transfusion mwina mwake this might be helpful.